Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Profesa Azapita Mutharika woye! Profesa Gertrude Mutharika woye! Honorable Alfred Gangata woye! Ulemu olemekezeka athu a Vice President athu amene muli pakati pathu. Mulandire ulemu a Regional Governor achidiridiri. Landirani ulemu Honorable Namalomba. Mulandire ulemu Honorable Chisale. Mulandire ulemu Honorable Ben Pili. Mwanavava Akalere. Honorable Luwemba. Honorable Shindi. Honorable DPP woye! Honorable Chipungu. Mulandire ulemu. Malo ano bwana ndilabwera padzana nadzapeza azimayi awawa. Azimayi awa bwana akuvutika m'manyumba chakudya mulibe. Ndipo azimayi awa ndi olira chifukwa chakusowa mathandizo osiyanasiyana. Azimayi awa ndi olira chifukwa dzikoli lafika pa mwana wakanaphala. Apita woye! Andi akamakhala kena kalikose kakupezeka noti kakwera. Akangodzuka mamawa china chake chakwera. Akangofika pena pake china chake chakwera. Ndi azimayi awa kena kalikose kokhudza moyo wawo nkhani ya sopo ngati kuno kumudzi akusowa. Kena kalikose akusowa. Ndipo azimayi awa ndi ankhope zasangala chifukwa choti iniyo mwabwera muli panopo. Chimene akufuna azimayi awa salu mavalidwe akulakalaka atavala mmene ine ndavalira. Sichoncho azimayi ndikunama ine ndimawa poti nthawi yatha ndi asirena zikomo kwambiri. Chala mwamba tione chala kuno tafika kumudzi. Chala mwamba, chala mwamba, chala mwinani, chala mwamba. DPP woye! Profesa Azapita Mutharika woye! Nanga Vice President athu Gangata woye! Ife tonse kuno woye! Ndiye Bwana Vice President olemekezeka Gangata ulemu wanu. A Director Amayi Maina Vicha ulemu wanu. Bambo Chisale a Director athu a Youth ulemu wanu. Bambo Beni Pili ulemu wanu. Komanso ndi a Regional Governor ulemu wanu. Nditero kuti ndisapite kosekuja nsapaze kosekuja. Sichoncho kodi? Kuti ino chifukwa cha nthawi. Bwana Vice President, anthu awa akufuna utsogoleri wa Profesa Azapita Mutharika. Ineyo ndimachokera kubembeke kwa Kalilombe, ndikumene mayi yanga adabadwira. Mmudzi mwa Kalilombe kumene ife ndife wakumfumu wa Kalilombe amene. Zimativuta kuno ndi anthu kutinamiza. DPP woye! Kuno paseripa apa pamene dakayika olemekeza katembo pompa ya. Koma mumbiri ya chipani cha Malawi Congress Party amene adasunga chipani cha Malawi Congress Party ndatembo. Sichoncho kodi? Adasunga chipani cha Malawi Congress Party sife anthu akudetsa kodi? Komano chipani ichi chalowachi chatipangira cha. Chatipangira chani tamayankhani. Akuti tu mwalandira inuyo aliyese matumba awiri achimanga nthawi ya njala ino. Nzona. Akuti tu iniyo mwalandira fetereza atu akupatsani fetereza. Nzona. Akuti mwalandira ngongole iniyo zanifi kuno zochuluka za nkhani. Nzona. Ndiye pena paka abale anga
kale ife tinkakwera nkafa nde ukamatsetsereka umatsetsereka umamva kukoma kumasudziwa kulipera pake othokwetekeka nde nthawi zina umatha kudumpha nkafa uja kuti usavulale. Ndimafuna ndikuwuzeni ichi, Malawi Congress Party simatikonda ife kudedza ayi. DPP oye! Inde nzoona makolo athu adakisamalira chipani cha Malawi Congress Party, koma ichocho chikukanika kuti samalira ifeyo. DPP oye! Nde Profesa Arthur Peter Mutharika akubweranso pa 16 September. A Vice President awa kwa nkonkuno ayankhulanso zambiri, koma mukathe kuona kuti chipani cha DPP ana akonkuno ali mchipani momwemo. DPP oye! Tikhulupirireni kuti chipani cha DPP chikalowaso mboma chikonza mavuto amene muli nawo. Ndikamba tu mavuto anjala tikunenachi. Umphawi umene tikunenawo. Kunoko kudedza kuno kwambira kale timalima ndithu kulima bwinobwino. Munthu amakhala ndi nkhokwe pa nyumba pake, tifunsa apa amali nkhokwe ndangati apapo. Kale mesa timapanga nkhokwe, nkumayika chimanga mmene muja. Panopa munthu tikupita pa khomo munthu tikayipeza nkhokwe pa khomo. Tikusauka ndipo tikupitirira kusaukira. A Vice President ndimafuna kuti ku Central Executive ndi atsogoleri amene muli apa tiye ndipangeni maplani akuti anthu athu akudo kuno kudedza azisangalala. Ndikuona pali secondary school apo. Secondary school imeneyi amene anapangitsa kuti imangidwe ndi Profesa Arthur Peter Mutharika. Abwera ena akuna mizani kuti amanga ndiwo ayi. Ma secondary school amene analipo 250 ndipo amamangidwa constituency iliyonse. Omangayo ndi Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndimafuna ndimalize kukakamira zinthu abale anga sizabwino. Tiye tisintheni, nyengo idasintha. Malawi Congress Party siyo ikakamira iyani. Osa ikakamira imabwera atu nthawi ndabweraso nthawi nako ma by-elections. Tikumana chonchi nkumacheza chonchi pasonkhano. Tiyeni tsiku lokaponya mavoti enda kumatuluka anthu 8 okha. Kodi ife kuno sitipemphera mpaka na pasenta kutuluka anthu 8 okha oponyera Profesa Arthur Peter Mutharika zona nangataona ni zimene zochitika zitu. Tikamati tikufa ndi njala atu zina atu nzochiro ziyamba dati nasankha dala kuti ife ndi njala. Timasankha dala kuti katundu azidzakwera, timasankha dala chifukwa makasankha chakwera kuti chilichonse chidzakwera m'dziko muno. Ndekuyankhula kwawo kumanena kuti ayi thumba la chimanga lakwera, alimi tidzapanga ndalama zambiri. Akuyiwala kuti fetereza aso akutani, ndipo fetereza ife sitingathe kuntani. Tiyeni tisinthe maganizidwe. Ulendo uno tikavotere Profesa Arthur Peter Mutharika ndi Vice President wathu anyamata athu ali umene kuwa. Zikomo kwambiri. Ndimilepo mpu wa Vice President. Zikomo kwambiri. Chala mamba amene amalankhula ni Shadrack na Malomba, mneneri wa chipani cha DPP. Aye! Akutsindika. Timafuna dala mkulu mwanga onena ndi wanalipo. Adatero Profesa, ngati mufuna kuvutika voterani izizi. Koma ngati mufuna chitukuko voterani Profesa. Tidatsatu kuvutika. Mululiranji. Nthawi ino mundilole ndadzutse a director amayi. Mwina makuva amayi na visha mzimayi wina solongolola parliament. Zora ali wotsutsa boma omanzi oka. Mona ali kwe. Tsono wonola mulawo. Ayaye. Msaka nomwe utumdaleka kalekano balawo. Zikoma kwambiri mayi wanga. Zikoma kwambiri. Chala mwamba uko DPP woye. Agangata woye. Profesa Arthur Peter Mutharika woye. Tonse tili pano woye. Dedza woye. Ulemu wanu a Vice President athu Bambo Gangata, a Vice President chapakati. Nyamata wa mpaketi wa nyunyu kuchoka kuno kudedza. Wanu mwana uyu, wanu mwana. Ulemu wanu
ulemu wanu inu Director of Political Affairs Bambo Ben Pili, komanso Publicity Secretary ulemu wanu Bambo na Malomba, Bwana Doi 1 ulemu wanu Sirikali comrade muntu wankulu kwambiri, Bambo Chipungu Advisor to the President ulemu wanu, Bambo Levi ulemu wanu Liwemba ulemu wanu NGC yonse ili pano, komanso amayi anzanga mayi kunje ndi timu yonse ya mayi asekretari athu amene akuyendesa mwambo ulemu wanu ndi timu yanu yonse, chifukwa cha nthawi sichwalese koma osayiwala magogo chalo amene mwalemekeza msonkhano ulemu wanu, ma ward councillors, ma shadow MPs ulemu wanu nonse, akuluakulu nonse muli pano nonse mwabwera amayi ndi abambo. Ine andipasaka 2 minutes kuti ndiupatseni moni. Choyamba ndifuna ndikuthokozeni chifukwa chopatula nthawi yanu kubwera. Ineyo pobwera kuno naima m'mashopumu ndimafuna ndigule sopo, ndigule sugar, komanso ndigule mchere. Ndeni mati mwina anzanga kudedza kuno magrosari mwanumu muli zinthu zotsika mtengo. Nimaona ngati ndipeza sugar wa 850, nimaona ngati ndipeza mchere uja utinkagula 300 kwa jadadi alipo. Nimaona ngati mwina mafuta ophikira ndigula 650 kwa jabela lita. Koma zimene ndaona m'maukala mundachedwa mwandiona ndaonekera pamochedwa eti ndayima mashopu ambiri njira yonseyi kuyambira komwe kuna Tenje Chimbiya yonseyi kuti ndiguleko mwina zochipa zakuno zimene achakwera kunena kuti anthu akuno mukumva kukoma zinthu zanu zili pabwino. Koma ineyo kumene ndayenda kuchoka kumpoto mpaka na kunsanje, amayi anzanga akugula mchere odula, akugula sopo odula, akugula sugar modula komanso kusowa, thumba la fetereza lephera kugula. Ndeni maona ngati kuno zili bwino moti ndanyamula ndithu kangachepe ndati mwayi ndi omwewo. Ukamapita kochipa zinthu umafuna unyamuliretu kandalama ukagule kutako pochoka pano kandalama akakandikanika ndisankhati azigogo umu basi ndasire nanga ndipanga bwanji ndalephera kugula zochipa. Mwayiona imeneyo ndeife timati mwina anzathu kudeza kuno muli pa mtendere muli ndi mashopu anu ochipa zinthu. Mwayiona imeneyo zinthu zavuta eti. Komanso dzana president wa dziko anayima mpalamenti nyumba imene tikamalowa timalumbira kuti muno tizanenamo zoona zokhazokha sichina chilichonse koma choona chokha. Ndiye president wayima ndikutiwerengera zitukuko zimene boma lawo lapanga kuchoka 2020 kuphatikizapo zitukuko zakuno kudeza. Ndiye ine mene nimabwera galimoto yanga yatha mashoko nimati misewu imeneyi pota president akuti awerenga makilomita za misewu yatala imene yayika kuphatikiza misewu yakudedza. Nimati kuteko poyenda panga galimoto kanga kophochoka ndiyenda bwino ndaona kuti misewu ija mene adakonzera apita nthawi imene ija mpaka lero palibe chachitika. Pali nzeru president watunthu kuyima mpaliamenti kuuza dziko lonse la Malawi bozi pali bwino. Abalanga akudeza nimati ndikupempheni umabereka mwana kutenga mimba mpaka na miyezi 9 mwana ndikubadwa ndikumuyamwisa ndikumuphunzisa mwana uja kukhala mfiti ndikukuloza iweyo kumapita kumanda. Mukuziwa zimenezo? Abalanga akudeza umakatenga mwana wa nyumba iyo kumphunzisa sukulu kunsamala odza kumangira nyumba kukutola pa mavuto kukhala uti amene akuluakulu anati angakadaolera pachani pansalu tikakhala ndi mtima oti tambala nazolera tambala nazolera tambala. Ndifuna ndikufunseni pamene ayendesera chakwera dziko kuchoka 2020 pa zaka 5 ndiye ndifuna mwapase zaka zina 5 zikhale apo. Ndiye pamene tili lero tiphatikize zaka 5 pamene papa tizakhala tili pati. Inuyo mufuna mundiuze kuti ana mukuphunzisa skulu azakhala kusowa ntchito zaka zina zisanu? Mufuna mundiuze kuti mukwanisa inuyo mukwanisa kugula fetereza wa 150 130?
mukwanisa kugula shuga 3000 zaka zina 5 ngongole sichazabuta boma lakongeresi matiriyoni inu yamubweza mufuna atigulitse mufuna agulitse dzikoli pamene tili pano tikaonjezerapo zaka zina 5 za mavuto Malawi yakoma twakudetsa mwana wanu Gangarwa uzosambirani mmanja uyu akuzakusambirani mmanja koma chimene mungaziwe Amalawi kuchoka kunsanje mpaka kuchitipa agwirizana kuikapita Mthalika pampando ndipo iwo achakwera ndipo Malawi akudziwa kuti pita Mthalika akutani akuwina ndi chifukwa chake akubweretsa nkhani zopanda pake za echipiru kumati pita Mthalika wakalamba kodi maisa chikundi chachikulu ndi achimasunga moto PPP oye chimene wamkulu amaona atakhala pansi wang'ono sangachiona atakwera mumtengo mumene muli anthu achikulira nzeru mafumu magogo mumakhala mtendere achinyamatawa atiwonesa zosaona zina ndi zimene tatani kale taona tikuvutikatu azimaife ntchito ikutivutatu ife mmabanjamu mamuna mpamimba tulephera udyetsa amuna kunja kukacha ulophala kuti amwe ana kulephera mchere ulephera ugula shuga ulephera ugula madzulo ukapita kogona azikoma dzuwa lonse sunadye madzulo ogwira ntchito tikumalephera kugwira ntchito atu ife PPP oye mukutisokoneza masitayilo m'manyumbamu mukutisokoneza kwambiri tifuna tizidya tizikhuta ife tifuna tizisamba ana tika kusukulu madzulo tizingoti chonchi olemekezeka a regional governor wa Honorable Chitilitili David Kambalame nthawi yanu mutidzutsire bwana chala mwamba kodi zikumveka kuwo kumitengo uko mukumva uko lero vice wa chipani chathu cha TPP ali pati pano kuno kunthulu chala mwamba TPP woye Professor Asapita Mthalika woye Right Honorable Alfred Ganga Vice woye komanso lero pano pabwera akuluakulu pano pali mayi na vicha director wa mayi woye landani ulemu inu ana Malomba mneneri wa chipani chathu chokoma cha TPP komanso abeni phiri osayiwala lero achisalero achena pano eti a director amene achinyamata ose aleviri wemba ndaona azimayi achipani cha TPP akalere ali pano ndi ena onse amene muli pano director wa mayi kunje komanso director wa nyamata Ernest Malola mafumu komanso mabishopu ndaona pano mwatiperekeza mashado MP akuno kudedza mungokweza manja ndi ena onse amene muli pano kweza choncho mwachidule mafumu wathu TPP woye kwana si choncho tikufuna vice president pano atani alankhule koma iwo asanalankhule ndimafuna ndinene mawu yawo mwana mzako ngwako yemwe ukachenjera manja umatani umadya naye agangatawa timakhala nawo mtawuni mbiri adziwa lero kuti kwawo kuno kudedza taonani chinamtindi cha wanthu umboni mafumu adzadza ino atola nkhani jambulani chifukwa pano pali anthu pano pali namtindi wa wanthu pano anthu amenewa akusonyeza kuti Alfred Gangata angakhati makhala nawo ku Lilongwe koma kwawo ndikuti kuno bwana ndakuthokozani
kuti lero mwabwera kuno kudzapereka udzachitira umboni kudzala chipani lero inu mashado mudutsa chifukwa pano pabwera chinamtindi cha wanthu. DPP waye ndimafuna nditsemanga ona bochisale alankhula pano ku convention yathu ya DPP. Ife tidakhala pasi motumidwa ndi ma district governor tidasankha kuti kumeneko tukasankha profesa asapita Mutharika. DPP waye mavuto amene tinkakumana nawo ku convention ena adali a DPP omwewa amene amatikokera mbuyo, koma zolinga zawo ankafuna upresident kuti aprofesa alephere iwo ndi amene ayimire chani kodi upresident. Pano pabwera nkhani ya age limit ndi ena ayambaso ufuna kubweretsa nkhani zomwe zija kumagwirizana ndi anthu ena. Ndi chifukwa chake achisale anena kuti nyasi zimenezo ife sititani sitilola. DPP waye ndimafuna nditelo inu maikunje kuno tikufuna salu zibwere. Kodi DPP ingasowe salu? Marishedi angasowe kuno? Mwaona amene achenera akuluakulu kweli? Zekani ikani muike maeria yochuluka kuti maeria mmenemo katundu wakawidwe muti mmenemo. DPP waye inu anthu akuno kudedza mwadala chifukwa mwana amene ali vice president akuchokera kuti mungasowe katundu kuno? Zofewa za DPP zingasowe kuno? DPP waye mnabwero zamuona wanu ndiye musangochoka pa nthawi ino. Nyimbo azimayi mumuonde alankhule pano angopereka moni chifukwa choti kwada, koma bwana mkabwere nthawi yabwino tidzachite tsetsende kuno. Nyimbo inu azimayi asendera maikunje kuti vice president wa DPP alankhule tsopano. Zikoma kwambiri. DPP oye! Profesa asapita Mutharika oye! Ulemu kwa Norman Gisale, National Youth Director. Ulemu kwa Shadrina Manomba, Public Secretary. Ulemu kwa Ona Benipidi, Director of Political Affairs. Ulemu kwa Maina Vicha, Director of Women. Ulemu kwa Regional Governor David Gamba. Ulemu kwa Honorable Chipungu, Advisor to the President. Ulemu kwa Regional Secretary Anna Mpinda. Ano mnademo mwana wonse. Choyamba ndafuna ntokoze kwa anthu akuno kuntulu kudedza kuti mwatilandira ndi manja awiri, komanso ndana chikondi chanu kuti kuno chikondi cha chipani cha DPP chilipo. Ndithokoze kwambiri kuti tiliso ndi mafumu pano okwana 177. DPP oye! Ndikufuna amene muonera pano muone ndipo mudzionera kuti ngakhale akumalemba mayina akumatuma mafumu kunena kuti adzitenga ma ID ndi cholinga chawo wapatse fertilizer komanso chimanga, koma mafumu afika potopa mafumu akuno kudedza nawo zimenezo sakupanga nawo. Ndimafuna mafumu mulipo muyimilire kuti anthu akuoneni mafumu nonse 177 pamene muli muyimilire akuoneni mafumu nonse. Mafumu nonse temilirana akuoneni mafumu nonse. Mafumu imilirana nonse mafumu kumene muliko. Mafumu imilirana nonse muliko mafumu. Ngati mukuona pakanema ya Times mbali zonse tindi mafumu 177. No? Kodi chimene ndi chibwana?
ndi msonkhano umene akupanga pana MCP kumpembo Blantyre. Naona nthani yake pa Zodiac kulibe anthu ngati amene ali pano pa kudedza kuno. DPP hoye, tikuthokozani mafumu akuno kudedza, muonesa mtima wachikondi komanso otopa ndi mavuto amene tikumana nawo. Okuti profesa alipo Peter Mutharika ndi okhulira kwambiri kuti chaka chino pa 6 September apeza kuno kudedza. Mafumu khalani pansi, ndathokoza kwambiri mulandelo mwanu. Komanso mwapaderadera tinso ndi azibusa pano na fifite amene abwera kuchoka matchecho osiyanasiyana. Mulipo mazibusa tayimbilirana anthu angokuonani ndazibusa mulipo ndazibusa pano kumbuyowa. Zimenezo ndiye zopereka chilimbikitso. Ine ndine munthu osangalala kwambiri kuti ngakhale amene akulamula dziko lino ali mbusa, koma alipo azibusa ena amene afika molimba mtima ndikuyima poyera ali pa chilungamo monga iwo amakhala pa mawu a Mulungu, chifukwa mawu a Mulungu amene pa chilungamo nawonso azibusawa afika molimba mtima kuti iyayi anthu akunamiza tikuona ngati mbusa amene akulira dziko pano atiuza zoona, komanso dziko la Malawi aliphula pa moto aona kuti ndi mavuto okhaokha komanso bodzi okhaokha. Azibusa zomwe kwambiri anthu kunja kwalimba mtima chifukwa chayi. DPP woye, kwa nthawi yoyamba DPP kupangisa msonkhano pano pa Tool Ground, ineyo ndili munthu okhulira kwambiri kuona gulu limene lili pano. Ndipo tinatero kuti anthu amangoti uno kuchimbiya komanso kunthulu ndi kwa MCP chifukwa nena kuti atembo pawo ndipo pa phiri pa 1 km pawo patembo ndipo pa seria sipatali iya ndikunama atembo siapo mwe patembo apa mane mu John Tembo pawo ndipo papa tinapanga dala kuti msonkhano tipange pafupi pa zifukwa atembo asunga chipani cha MCP kwa zaka muno muli ma MP ambiri achipani cha MCP, koma maonako MP wochokera kudedza wa MCP kusonyeza kuti achakwera ndi boma lawo chipani cha MCP sakonda anthu akudedza kuno. DPP oye, komanso atamwalira John Tembo amene asunga chipani kwa nthawi yayitali, kunakhala kwabwino mwina achakwera kutonthoza anthu akudedza popereka nduna pa MP akudedza kuno MCP amene ali kuno akanatha kusankha nduna imodzi yokha kuonetsa kuthokoza kuti iwowo chipani anachitenga m'manja mwa atembo amene atembo atamwalira. Koma tikunena pano palibe nduna imodzi ya MCP mpamene DPP inayika kunoko nduna Keti Kayinja wa Lobi kunoko nduna ya DPP Keti Kayinja chipani wa Lobi, koma kulephera MCP kuika ifini nduna yeneni ya kuno kudedza. Chipani cha MCP chimakonda anthu akudedza sichimakonda zomwe kwambiri. Ndiye nthawi yakwana amayi ndi abambo kunena kuti tisinthe kaganizidwe kathu, tisamangoti iyayi chipani cha MCP chipani cha makolo iyayi. Ine mwana wanu kudedza kuno Africa Gangana amene akula kunkuno ambiri apa mukudziwa anthu mangoti mwana wa Hedi ndakulira pompapa makolo anga ampusa sukulu pomapaya chitengo apa sichoncho kodi ndikunama. Komanso ndimaseraso mpira kuno ndikunama, alipo amamaza mpira ngatine kuno ndikunama sindikunama eti mpira amaminya kwambiri makusangalatsa kuno ndi nkhani za masewe na mpira. Tibwere kundale nthawi ya GBB fertilizer anali pa 17,500 pano fertilizer panda mazingati 150,000 kwacha pali chifukwa choti MCP tikondeleso. DPP oye, DPP imakondana kudedza. Peter Mutharika anali ndi mapulani komanso akhala ndi mapulani
akuno kudedza chifanena kuti Profesa Arthur Mutharika anaphunzira madedza pa box 48 ndiye apita Mutharika anenetsa kutsimikiza nena kuti kudedza kuno amakutenga ngati kwawo chifukwa iwowo skulu yawo secondary school ngapadedzapa ndiye mtima wawo umakhala kuno kudedza ndichifukwa Profesa Mutharika anayamba kuyika misewu kuno ya kuyambira pa Nthibe paja kukafika kwa lobi kuja kudonesa pamalirana paja ukatuya kudedza chifukwa chani Profesa Arthur Mutharika amakonda boma la dedza chifukwa aphunzira kuno. Misewu imene anayisiya Profesa Arthur Mutharika ndimene mukuona pacho kapatendere kampasi kukafika mpaka Malisti school ndi skulu yapamwamba muno Malawi imene amayenera MCP pakali pano akulozensa okhaolera pawu kukafika Malisti secondary school koma nsewu imene akozapita Mutharika mpaka pano zigome zokhazokha palibe galimoto ingadutse pano yayi. Anthu anasiya kuona magalimoto abwino nsewu anthu onse amakazungulira kuli Nthibe kuja ukadutsa kuthete kuja akamakasiyana kutendere secondary school komanso Malisti. Kodi boma la MCP boma la dedza kunoko kumamakanga kuchimbira akulikonda sakulikonda paliso chifukwa chakwera apitize kulamula dziko pa system semene pano ngati pali boma limene limadyetsa muno Malawi ndi boma la dedza. Boma la dedza limatchuka ndi ulimi tikapita ku Blantyre kulilongo konse kuja ngati anthu amoda chimanga nyemba china chilichonse amadzera pati kodi pachimbiya koma muone kuno fertilizer anthu adanamiza mafumu apa ndi mboni ali ndi maji akulephera kuti agule fertilizer ndamva kuti fertilizer wabwera chimanga chinakhwima kale kodi pamene pa intendere kodi mukufunanso chakwera apitirizi pa 6 September apa pachifukwa chimenechi ndimafuna kupempheni inu achipani cha DPP komanso anthu akudedza kuno kunena kuti Mulungu ndipo Mulungu akupatsani inu mwana kuno kuchoka ku DPP amene akuthandizeni ndili pano amene thandize kuno kudedza chifukwa inu cha boma la dedza ndiye musankhe kuvotera chipani cha DPP tisiye kutsatira chipani cha MCP chifukwa chipani cha MCP President Chakwera akupisa chitukuko kwawo kasiya kulilongo kokhakokha kuno kudedza sakukufuna iye akuswaya ndiye ife akudedza tingatokhala chitukuko khokhapokhapo ngati tavota DPP chifukwa wamkulu wakuno kudedza ali nawo pachifupi ndi Profesa Arthur Mutharika. Ndimafuna kupemphera kuti nthawi zonse timangonena kuti MCP mu nthawi ya DPP anthu amakhala namalima misewumu kumakhala ntchito za drip nthawi ngati ino kulima misewu kumamanga maganya mbirimbiri kodi pano zomwe zikuchitika anzanga anthu akudedza zonse zinatha ndiye ngati funa chitukuko komanso ngati funa mtendere ngati funa ntchito zomwe zipitilire tikuyenera tivoterenso Profesa Arthur Mutharika pano pa 6 September pano. Anthu akudedza ndikufuna ndikupempheni tisiye kumangoti MCP tisiye kumangoti MCP Achakwera adatinamiza ankati adzakoza dziko lino koma dziko linakonzeka ngati kuti dziko sinakonzeke. Profesa Arthur Mutharika anali ndi mapulani abwino kwambiri kwa ife achinyamata amene tili apa komanso magogo anamanga matekunokole pena paliponse kuti achinyamata tikaphunzira ntchito form 4 tiphunzire ntchito zamanja ndicholinga chonena kuti tizilere patokha koma MCP tabwera zonse zija atseka akuti iyayi ntchito zimene sizofunikira koma iwo aja abweretsa chikangawa pamene pali nzeru ngati ndiye ndimafuna kupemphera kunena kuti tisiye kutsatira boma la MCP chifukwa ndi boma la nkhanza boma la bodza boma lopanda chitukuko
boma lakuba. Ndimafuna kuloko pano nena kuti azinzathu kumtundako ku chipani cha DPP tinasankha Professor Arthur Peter Mutharika convention kuti amene akutimira ifeyo pa masankho pa 6 September. Tinamusankha tokha ndipo tavomereza kuti Professor amene atimire tisathandizirenso kusonkhezera moto MCP kuti Professor asayime ndi age limit zimenezo sizabwino iyayi. Mukuya atu information imene tinayo kuti tilipo mchipani chomwe chino amene tikulanda ndalama kwa MCP ndi cholinga choti bwana asayime pa 6 September pano. Kodi mene chilungamo ndiye ndimafuna ndikulimbikitsana nthawi tadzonena kuti ine pa Nyamata nzanu monga mukudziwa kuti masana mpita kuno nthawi zonse anthu mmalira ule ndikhalepo luwani asale mpina luwani asale mpina siyo chokodi DPP wina afuna asafune chaka chino pa 6 September mosokosa ndi Professor Arthur Peter Mutharika ife tikutenga boma tikuvana kodi wina afuna wina safuna DPP yatani kodi iwina mukundimva kodi musazinamize kunena kuti mutenge voti yanu mafumuku zimene akumanena kuti mulembe mayina mukubetsa kamene kaja anthu athu akuno yayi chifukwa DPP ndiye ikuwina wina kayafuna wina kayasafuna koma Professor Arthur Peter Mutharika chaka chino kutani kodi akuwinanso. Ndimalize motere chifukwa pano mwakanthawi itali koma pali anthu pano amene afuna alandire okwana 90 amene akuchoka chipani cha MCP akuti ameneyo inali area ya MCP yonse koma azindikira kunena kuti chibwana chibalanda ana akonda iwaja kunena kuti athandiziwe ndi MCP koma ano aona kuti MCP ndi chipani chakuba chipani cha nkhanza chipani chakupha. Dzanadzane nili mkazi wa mayi muchilima amapanga launch akuti foundation wayankhula pamaso pa president kuti iyeyo sokhulira ndi ripoti la inquiry imene atulutsa amene anakhazikitsa Chakwera kuti mpaka pano akufuna chilungamo chidziwike pokhapokha Professor Arthur Peter Mutharika akalowa mboma. Ndiyeno afuna kutsikimiza nena kuti Professor Arthur Peter Mutharika akalowa mboma chaka chino pamene nadziwa chilungamo from 17 pita uko kuti ndege chachikangawa ine ndi mtundu wanji ndikudziwa ife anthu akudetsa mukufuna mudziwe bwino bwino chifukwa dedza ndi ntchewu pafupi apa sicho chokodi ndane bata ntchewu apa ndiye kufa kwa anthu akuntchewu ifenso anthu akudetsa ifenso fedonso na ufeti mafumuso apa nawonso ndikufaso chimodzimodzi. Ndiye ripoti limeneyo la inquiry likhazikitsidwa lenileni pa 17 September Professor Arthur Peter Mutharika akalowa mboma. Ndimafuna kukuzeninso nonse ino achimwendo nanzanu kuti pakhala masonkhano musiye zomangonena kuti Professor Arthur Peter Mutharika akabwera Professor Arthur Peter Mutharika musamvere. Kodi Professor Mutharika musamvere bwanji? Inu mugulitse malonda anu ngati alogulika achakwera. Ife malonda athu ngosafuna kugulitsa Professor Arthur Peter Mutharika chifukwa 2020 Ufresh anali pa 70 kwacha, 2020 sugar anali pa 500 kwacha, 2020 mafuta phikira anali pa 1200 kwa 2 liters, 2020 gali mafuta galimoto anali pa 600 kwacha. Koma chaka chino mafuta mwaja agalimoto ali pa 2700 chakuti ndi zina zambiri. Malonda ife apita Mutharika ngosafuna kugulitsa ngati kuposa achakwera. Ndena achimwendo nanzana MCP musiye kuyankhula za Professor Arthur Peter Mutharika mugulitse malonda anu ofuna kugulitsawo mafuta mphaka omati malonda ndi awanthumba. Ifeyo athu a Professor Arthur Peter Mutharika ngosafuna kugulitsa iyayi chifukwa Peter Mutharika ali ndi mbiri yake imene achita. Ndimalize motere ndi m'Baibulo ayeke Sodo pa 14:14 amene akunena kuti Farao alondola Aisraeli. Anena kuti ndipo Mose ananena ndi anthu musaope chilimikani ndipo ponyani ndipo penyani chipulumutso cha Yehova chimene chikudza kuchitirani lero pakuti Aigupto muona lerowa
simudzaonanso yehova adzakugwirani madzi amenyani nkhondo inu mudzakhale muli chete. DPP oye! Kodi baibulo limanama? Tiyange mwamphamvuko. Baibulo limanama? Mawu a Mulungu anena kuti wina aliyense amene amayendera pamaso pa Yehova maso dzina la Yehova sachititsidwa manyazi. Ine ndikukhulupirira kuti Yehova amene muyitanira komanso mutchula tsiku ndi tsiku Mulungu sachititsa manyazi ayi. Ayikhumbura tikuwaona abawa pasisi semene pala sidaonanso. Emusimi tikuona abawa pasisi semene pala sidaonanso kodi sidionanso. Ndiye ndifuna kusonera kuti ife a DPP motsogozera Profesa Arthur Peter Mutharika chaka chino tikulowa mboma. Ambuye akutsogoleni mwa mwanowetseni zomwe kwambiri. President chipani cha DPP kunali kofunikira bwanji kuti mubwere kuno kudetsa kumene anthu ambiri amati kuno kwa MCP. Msonkhano umene unofunikira kwambiri chonena kuti chiyambireni cha DPP pano pa Nthulu sanapangitse misonkhano. Ndene kwabwino tapanga misonkhano ntani mosemuja ndipo chimene tachikonza. Ngati pamene tachikonza ntani mosemuja ndiye tayambasana kutuluka kuti DPP mesi kumene sinali popular tiyambe kugumula pang'ono ndi pang'ono kuti kukonza mafoni a Profesa Arthur Mutharika. Ndiye msonkhano umene lofunika kwambiri nchongana kuti tione kuti DPP anthu ayendera mwantundu wanji. Koma ndine mutokhulira kwambiri kuti kwa nthawi yoyamba anthu atuluka. Ndinu Vice President wa Chinyamata. Uthenga wanu kwa Chinyamata ndi wotani madzulo ano? Uthenga ngwa simple. Muone a president achakwera amene anamizira anthu. Palibenso chifukwa cho anyamata achedwe ataya nthawi. Anyamata akuyenera kuti aone tsopano kuti anapanga mistake nthawi ija ayina bwera DPP. Komanso uthenga ngonena kuti akhulupirire chipani cha DPP chifukwa chopanga mpawa Chinyamata monga ine khawa pasipoti Chinyamata akuyenera atunde ifa DPP chifukwa chipani cha DPP icho chikuthandizira Chinyamata. Munakambanso za khalidwe la atsogoleri a chipani cha MCP kuti akakhala pa misonkhano amango kamba za Profesa Peter Mutharika munatchula za Richard Chimwendo. Nkhani imene yuchokera msonkhano inali wonse umene akakhala Chimwendo salephera kutchula dzina Peter Mutharika. Amanena kuti Peter Mutharika abwere pano musamvere. Asamvere bwanji. Peter Mutharika kwa chani. Kodi po chani mbira mpaka pano 2020 posafika mpaka pano. Peter Mutharika anangochoka mboma nkwasira kuti ayendese bomalo. Bomalo laphera kuyendesa. Peteryo atamva mavuto anthu kuti afuna iminenso wavomera. Nde amusiye Peter Mutharika kuti anaye amene pampando osatipo azina kuti Peter Mutharika ayi. Koma anthu amene abwera pano ndi amene akasankhe. Koma santhe zonse Peter Mutharika asamvere chifukwa chani. Akuti kumudzi kwanu nkuno? Kwathu nkuno. Ndiye muyimira kuno? Iya ndikuyimira mtawo. Muyimira ku Lilongwe? Yes, kuno kwa MP sadzaza kuno kwa mayimbi mbiri. Maja? Mayimbi mashine MP kuna adzaza lina okwana. Yes. Ndimafuna mwina ayankhepo a president lachisanu ayankhula nyumba ya malamulo anatenga almost 3 hours kufotokozera Malawi zitukuko zomwe akuti achitira dziko lino la Malawi maboma onse a mdziko muno. Munga yankhepo bwanji pa zasona ameneyi? Zimenezo ndiyankha pang'ono koma ndikupere Profesa Arthur Mutharika kutsogolo wathu ayankha mchukulire. Koma ndimankha pakonena kuti akuti mukadzamona munthu akutha nthawi ola munthu akamadzikundikira ndiye kuti palibe chimene opanga. Profesa Peter Mutharika anena kuti mulole ntchito zabanja anga zichilombo. Munthu akhoza kuchita zinthu zambiri anthu amanena amayamikira kuti awa apanga zinthu. Koma munthu akangona potenga nthawi kuyenda makazonde makazakuti amene palibe chimene opanga. Ndithu. Pali funso lina za HBU. Tinaona akaponda posateda pa analemba pa Facebook kuti ayi ndikuchoka ku business committee zikuoneka kuti basi HBU sikubwera nyumba ya malamulo. Koma maspika zambiri pa msonkhano uno akukambabe zoti ngati nkhani kanalipo zoti bwanji. Chifukwa MCP akupanga backup amene yoyo. Sakana atu achimwendo akuti kodi tu amapanga zoti ngati kuti kuluma nkuzira ngati sanapange ndiwoya uyenjera. Okuchita chinthu nkuwaka mbapoteropo akupanga iwo tikudziwa zimenezozo kuti akulongosola zimenezozo koma sizitheka Brian. Ndikutsimizira kuti HB kwa parliament sitheka. Ife ka stage ina kuti akupanga asiya koma singa nkhweza mbiri yayi. HB sibele ku parliament yayi.
ndemwati ma MP anu a DPP auja ndalama kuchokera kuboma alipo ena adyera wadziwa alipo ena adyera wadziwa nthawi sofika aswatchula mayina tapanga expose sile lolo yayi thayekwana palifunso lino lomaliza mwina Brian kuiona bwanji Central Region agangata mukuti mukaenda mukuiona bwanji DPP itenga Central Region ineyo ndikuuzeni ngati Profesa Arthur Mutharika apeze mavuto ochepa ndi 1.2 million koma pita Mutharika Central Region sapeza mavuto osapita 1 million votes ngati Chakwera apeze mavuto 2 million ndi mamuna mwanga mwagwire leo tani ncha leo tani 16 mwanga mwagwire ngati Chakwera apeze mavuto opita 2 million chakuti muno Malawi ndikulumbira nampa sizitheka kulumbira pamasoma mulungu ine apa sizitheka DPP wina bomwe chaka chinocho apply msanifuseso ineyo DPP iwina chifukwa chani DPP iwina ifala anthu atopa komanso ifere kugeso ntchito kumsendo chotsenza Profesa Mutharika anthu atopa DPP kuwina wina afune wina asafune DPP kuwina Chakwera akazipeza mavoti odusa 2 million pita uko ndi mamuna ifeda enda basathoje manopa taona kumema ndi kuchimeka mutapeza mavoti ochuka bwa more than 3.5 3.7 at DPP kuposa MCP khulupilirani kwani ndine nyamara ine pano plan ndikutsoni ndikunena ndili pa grand popo MCP kabaka kasonkhano imakhala chigulu choche nduna 20 magamo na misoko ya boma koma muone mene azunguza tani mundekha mene azunguzira mitu kundimanga chani sindizi ndaje banthu amene ndikudziwa mwakwirira mwawo fene kupasa tonjono mpano mawano maliza kwa amene akutionera madzulo amene akutionera adzionena kuti DPP ndi chimene chokhacho chimene chindembe cha Malawi chimene chibwetsa chinenso muno chimake tisangoti chifena wachoka ndi Profesa Arthur Mutharika ndi Amalawi pa 16 pano avoterere chimanja cha DPP ndiye mangana amenewo ndathokoza kwambiri amenewo ndi Vice President achipani cha Democratic Progressive Party DPP kuyankhula atalankhula kukhimbira wanthu limene nabwera kuno kunthuli Kathe Maulidi 2 minutes your thoughts this far anthu akuoneka kuti akulimba mtima titha kunena choncho komanso chinthu chinanso chomwe ndaonapo pa msonkhano uno ambiri momwe akulankhulira zikuoneka kuti anthu ena mu DPP momwemo akuchita zina ena momwe akulimbikira kuti awine chisankho zikuonekanso kuti ena mu chipani momwemo akuchita zina chifukwa nkhani yomwe unafunsa agangata apa yalankhulidwa ndi anthu atatu pa nsanjapo kuti ena mukuthandizira izi za bill ndi amene mukumapitanso kwinako ndiye momwe ndaonera pakulankhula zonse zomwe zalankhulidwa apa anthu akulimba mtima ndithu kuti chaka chino boma atenga komanso akulimba mtima chomwecho palinso anthu ena mchipani momwemo zimenezo kumasizilephera ngakhalenso panopa ku MCP kulinso enanso amene akuaganiziranso zoti akumakathiranso uko zimatero ndithu tikayandikira kuti sankho nkhani yake anthu andale moyo wawo ndi umenewu positioning basi umakhota kufuna akaone kuti kukaponda phazi uku kuona kuti kodi kuzitheka akenako kubwerera basi akatera kupereka ndalama kuchipani ichi kuperekanso kuchipani ichi ndi zomwe zimachitika ndipo panopa Brian panopa ku MCP so kukumakhaso nkhani zimenezo kuti wina watenga ndalama kukapereka ku DPP amene ku UTM akuthandiza uku zimakhala choncho anthu andale ndenda amenewo basi amafuna kuti ine kodi ndipindula kuti nde zimenezo zimachitika koma kukamba za msonkhano uno Brian nditha kunena kuti momwe akulankhulira anthu komanso momwe unachezera ndi anthu nthawi ina yake zikuoneka kuti kunokobe ndithu DPP timavoti tiliko ndithu Kathe Maulidi akuti mmene waonera kudetsa kuno mavoti a DPP alipo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.